Turabaramukije bakunzi ba televiziyo Ibidukikije, ikaze mutega amatwi ikiganiro cacu c'uyu munsi. Ikiganiro c'uyu munsi ni ikiganiro Bimenye, aho turi kumwe n'umutumire, ni Maître Ingénieur Elias Niyongabo, akaba asanzwe ari umushakashatsi mu bidukikije. Maître Elias Niyongabo, ndabaramutse nongere ndabahe n'ikaze mu kiganiro Bimenye. Mwaramutse. Iyo mutubwiye yuko mu Burundi iyo imvura yaguye ruba rufise urugero rw'amazi, Burundi buba bufise urugero rw'amazi atari make, mbega ayo mazi ko tubona amwe agwa ku misozi, ayandi tukabona agwa mu myonga, mbega ayo mazi araheza akaja hehe? Murakoze ko ico kibazo. Amazi iyo imvura iguye yerekeza ahantu henshi. Hariho amazi amwe aca, kuko amazi iyo ahantu hatemba, iyo amazi ahashitse icyo akora ni ugutemba, kandi atemba amanuka, atemba aduga. Ubundi nabwo, nk'uko nabivuze, ni igihugu c'imisozi. Ni ukuvuga iyo imvura ije kugwa, ikintu ca mbere amazi aratemba. Amazi atemba agaca agenda agaca mu tugazo, agashika mu myonga, hanyuma akerekeza mu biyaga. Ariko amazi yo mu Burundi afata amerekero abiri akomeye. Hariho amwe yerekeza mu Ruvubu, hafi ibice bibiri kuri bitatu byerekeza mu ruzi Ruvubu. Urwo ruzi Ruvubu nabwo rugatera rwerekeza mu Rwanda, ari nabwo ruzovamwo uruzi runini ruzwi ku izina rya Nili. Ubwo onye rukarangirira mu gihugu ca Misiri, rwisutse mw'ibahari Mediterranea. Ayandi mazi aca yerekeza mu kiyaga Tanganyika. Yerekeza mu kiyaga Tanganyika. Ikiyaga Tanganyika naco, ngira ngo ku batabizi, kirafise uruzi rugisohokamwo aho hakurya mu gihugu ca Kongo, uruzi rwitwa Rukuga. Hanyuma ayo mazi agaca yerekeza mu ruzi runini rwo ngaho hakurya muri Kongo, uruzi Kongo nyene, hanyuma bikarangira yisutse mw'ibahari Atlantique. Ayo runini rw'amazi. Ariko kubera turi mu bishushe, hari n'urundi rugero rw'amazi aca ahinduka umwuka, hanyuma akaja mu kirere kugira ngo asubire kuduga, kugira ngo tuze tuzanire imvura. Urundi ayandi mazi nayo aca yinjira mu kuzimu, agatera aja kuduza urugero rw'amazi ari mu kuzimu, kuko hariya mu kuzimu hariyo amazi ariyo. Ayo mazi niyo mubona avyara amasoko atandukanye y'amazi dukurako amazi tunywa, dukurako za rusengo. Kandi aha anyi mumye yuko Uburundi buri mu kw'isi bifise amasoko menshi y'amazi, atari amazi gusa, ahubwo amazi meza umuntu ashobora kunywa ataco yikeka. Maître Ingénieur Elias Niyongabo, ndabakengurukije cyane kuba mwitavye ubutumire twabahaye. Nanjye ndabakengurukiye. Ni na hano ikiganiro cy'uyu munsi Bimenye kirangiriye, nagahindukira.